Judul Entahlah. Cekere-cekere maham. Mari kita coba ikut mereka daripada. Terima kasih dari India, dari India. Ayo, selamat datang buat undang-undangan awak sadonyo. Iyo. Terima kasih sudah meluangkan waktu untuk memberikan doa restu buat anak kamanakan awak nan sadang sandiang baduo. Iyo. Semoga selalu berbahagia, menjadi keluarga sakinah, mawaddah, dan warahmah. Amin. Dan lahir anak cucu yang keluarga sakinah. Amin. Iya. Amin ya rabbal alamin. Yang hafiz-hafiz Al-Quran. Amin. Yes, yang pandai pulo makan nasi. Amin. Ndak bako nyo lahia tu ndak makan. Makan kaco lah beko nak. Kan payah awak. Iyo. Jadi kuda lumping lah beko. Iya. Baik, itulah tadi Ibu Yuma Sukesih nan lah manyumbangkan suaronyo. Alun lai. Alun lai. Alun lai. Alun jadi lai. Sangko lah jadi lagu ni. Luko rasonyo hati. Iya, iya. Ai, pin di siko. Jadi. Manarimo surek undangan. Uda. Manga surek undangan. Uda. Kirimkan. Mambao buruang Ipin kamari? Lai. Ba tadi bunyi tu? Itu buruang bunyi tu. Tu bunyi nyo tiru suaro kudo. Nyo buruang tapi nyo tiru suaro kudo. Buruang beo nah. Ah, tu buruang beo. Oh, iyo. Nyo pandai sagalo bahaso. Lecet nyo pandai lo buruang, ado lo buruang mah. Ado. Hobi buruang. Lai, iyo. Baa bunyinyo? Hah? Baa bunyinyo? Ndak pandai babunyi buruang tu kini lai doh. Oh, ndak pandai buruang, biasolah. Iyo. Ndak pandai buruang tu lah mati tu mah. Badabok darah di dado, manarimo surek undangan, balinah si aia mato. Asik. Raso ramuak hati di dalam, tabayang kisah nan lamo. Maso kito mamadu janji, tapi kini apo ka dayo, bapisah hanyo nan tajadi. Iyo, padi abih. Ha, iyo. Muluik manih baribu janji, tadayo denai lah tadayo, basatunyo duo hati, angan kini lah tiado, madu nan uda janjikan, manga racun nan dibarikan. Manih nan Yuma arokkan, manga pahik nan den rasokan. Hei! Bahagialah Uda kini, dari jauah denai doakan, usahlah dikana lai, maso lamo kito lupokan. Asik. Mano nan Uda janjikan, mano racun nan dibarikan, manih nan denai arokkan, mano paik nan denai rasokan. Bahagialah. Asik. Uda kini, dari jauah denai doakan, usahlah dikanang lai, maso lamo kito lupokan. Hei! Yuma Sukaisih. Tak tontong lah ramai jaguang, tagunda-gunda lah kacang buang basi. Ah, tu. Dahulu lah balaki anduang, kini balaki lah tukang padat. Ha. Pabirik nan di Indaruang, lori bajalan di ateh kaweh. Sajak paningga jo mandeh kanduang, anak sia si lecet, Bang. Iya, anak kurang. Hei, yole. Dari bukik ka muaro, dari muaro ka Bukik Tinggi. Bia badan bacanduang iko, asa inyo lai balaki. Sansai lah ka badan den diak, kau jo baa juo. Sansai lah ka badan den diak, oh ka tanah juo. Everybody know, yeah. Ah. Sebuah lagu barat, ya. Lagu barat yang berjudul Ason Nawawi, ya. Ah, iya, acara pada kuliah pada ke, sekian korban di kereta, setelah para undangan yang berbahagia, yang berbahagia, yang berbahagia, yang berbahagia.